Penila so video long nali tum phane ki than ponji la bangke nali tum PMAY-G mate Hemso list ko son sikilang nang jima la so details nali tum phan la so video long nang than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel long jong sinang ka humri milang pule ching hon pe subscribe ikon lepen latest update nali tum kilong wer je phone adung het belar jan theklongi hodak stame nali tum berpon ik de non tang de non pathek pen ko son si PMAY mate IAY Hemso list kilang pon nang jima la so details le non lang pon lonang lapen che than pon lonang Tang nenon pathek pen PMAY laso Hemso list tak 2023-24 la pen 24 pen 25 la non new alis laso puthak non lang polonang la pen chithan polonang la pen nalitum stame nalitum amina mobile kali pulte langlitum laptop dop to laptop pen stame lang ponik melo da pen laso link la bangke nili laso video description lo stame pi ponik det po kali pulte nalitum la screen long thek pon long exi PMAY g.nic.in la so website da long dampen nalitum stame lang dampon ikmelo lapen nalitum video description long kipi link long siber iglo polte screen long mate nalitum mobile screen laptop screen long stame la sonar jana chiklang ipon ikpo lake Ministry of Rural Development Government of India pradhan mantri awas yojana gramin official website lo screen long nalitum thekpon long exi larake menu lo lapen more target dak nalitum thek polong ikpo screen along 2 crore 95 lakhs dak target labang ano lapen registration ka anma labang kanalitum dak thek polong ikpo lapen kansi sanction pon molata thek polong po kansi complete tangma lapen fund kansi dak transfer pon manalitum la screen along thek polong exi matinalitum details tame dak pen lang pon ikmeji lapen list kelang ji afan labang kenalitum screen along thek polong exi lapuar ana nalitum langla dak 3 line nalitum thek polong ji la 3 line along bear ponikon lapen dak penan option nalitum thek polong exi kichengsi labang ke about lapen adak awas sub lapen documents guideline dak scat holder lapen success story contact lai nalitum dak pen long ponikpo lapen house dak typologies lapen site map public grievance lapen analytics dashboards taminalitum non dak pen lang pon long ikpo lapen list ke lang ji afa nalitum ke dam nang ji labang ke mate ke ber pon nang ji nalitum la about aber technology awasop technology la sodim nalitum berik nang po awasop long ber pon igdet pen nalitum dak pen option penang an thek pon thulong lang kicheng sil labang ke data entry lapen report lapen FTO tracking lapen e-payment lapen dak performance index la sonalitum thek pon long exi lapen nalitum la report long damben staminalitum lang porik me kali polde nalitum la screen long thek pon long ikpo kichengsi data entry la sodim nalitum berigon data entry long ber pon igdet pen afit olam song hong ikchenon data entry long ber pon det afit nalitum dak Miss data entry labang kenali tum dak pen lang pon ikme lapen login pon ikme lapen FTO entry verify mobile photo la kadu kami details nali tum stame dak pen lang pon ikme lapen min non list ke lang ji afan labang kenali tum kiber pon engji labang kenali tum report along ber pon ignang pola second option theklong ji lapen la data entry ba nali tum jong si ID hai hoido pore nalitum dak pen login pen nalitum details lang ponik me kali pole nalitum la data entry la sodim diak tha report adim nalitum berpon iknang po report along berpon data feed report along berpon data feed screen along la sonar janang thek pon long ikpo la pen nalitum dak pen penan option long pon exi house completed in financial year lai hu stamina litum dak pen lang pon ik longji a number along physical progress report la pen la option ta penang an dak do nalitum koloso details dak pen lang pon ikjima la bang ke nalitum lang pon ik melo la pen b number long nalitum financial progress report ta lang pon ik meji la pen puthon la c long do thulang social progress report stamina litum dak pen thek pon long ikji la pen GIS report stamina litum dak pen lang pon meji lapen e number long dot lang SECC reports taminali tum dakpen lang pon igmeji lapen F long dot lang EFMS reports taminali tum dakpen details lang pon igmeji lapen
the conversions reports taminalitum dakpen langpon ikmeji lapen each number lang laki social edit reports lo lapen beneficiary details for verification nalitum la theglongji la sodim si nalitum berig nangpo list Akimi kelangji fane Beneficiary details of verification adim ber ponik det pena feed puthor nalitum kiching si dakpen ki ber ponang lang la selection features alo nalitum thek ponlong igji all state nalitum daken ki tokdo all state adim ber ponigon la penalitum district la Assam bang select ponigo Assam lo select ponik det pendang loading ponik po alam so pon nalitum dak hong ik chanang po lapen loading det pen afid Assam automatic select pon igelo lapen puthot Assam state select pon det afid puthot nalitum la select puthek thuloi la select adim nalitum berikon lapen ladak pen nalitum la district bang dak pen select pon nang po Karbi Anglong West Karbi Anglong puthot nalitum da option long igji West Karbi Anglong pu lapen Karbi Anglong select pon igdet pen afid puthot nalitum kiber thunang lang do thula kicheng sila bang ke dak district direct state select pon iglo lapen that district Karbi Anglong district dak select pon iglo puthot dak select po option do exi lapen nalitum block dak pen select pon nang po Bokazan ma Hauragat ma Langso mipi Lumbazong nilip semi Langso nalitum kolobang ma lapang ke nalitum dak pen chongwai pon ignang po nili example apan dak Langso mipi nili dak select pon iglo Langso mipi dekha lumbajong sinili dak select pon iglo kicheng sila bangke state lapen puthot district lapen dak block select pon nang po block select det pen afit puthot select puthek thulong lang dagen no panchayat se dag dolo panchayat bang ave lumbajong ke lapen la no panchayat ber det pen afit puthot nalitum dak do thulang puthot la select podim nalitum ber pon ikon select long ber ik det pen afit nalitum kosoning kan details siklai mana nalitum dakpen lang pon ikme po 2023 24 24 25 performance tamil long pon igji lapen kinam taning kana details on nalitum dakpen thek pon long igji lapen 23 24 performance jong silang igji po la option on nalitum ber pon ignang po la option on ber pon that benefit ang loading equal loading that benefit nalitum thek tulongi la captcha nalitum thek longji screen along as 80 minus 60 la kan se answer doma nalitum the answer is nalitum la sodim na so capture dim fill up nangla fill up le apna nalitum la ningkan 2024 23 24 dak selected benefit puthot ka select thunang lang do thula dak select put thek thulongi nalitum koso scheme a details siklang jima la dak penalitum lang pon ikmeblo angton a details dak penalitum thek pon long igji nili example afan IAY new construction of sini dak lang pon ikpo kali pule nalitum da aprangsi thek thulongi pradhan mantri awas yojna gramin mate PMAY-G labang kenalitum la so option ber pon ikon PMAY-G silang igji pulotangte ladak pen puthot nalitum thek thulongji captcha bang labang chechens party nalitum a mobile hostame kaprek la pen kiberaling sida kapre captcha mate number na chiklang exi la pen dak 90 ben 54 damte ka ansi answer kilomol la so answer banalitum la so captcha mate type in answer la so dim berpon iknang po la penalitum the answers la stock that benefit la submit puthegloi la sodim nalitum berpon ego samina long ber ek that benefit dak in billet captcha pus dak cheklang nili captcha bang nili fill up pame mila la pen puthot nili dak captcha bang fill up on to ikpo captcha nili dak fill up on igelo la pen nalitum stame fill up igelo prote nalitum atheng la list ba nang lang ikpo list klang ya fanalitum la po athak doi ponon kadu kawe details mate dak a list ba nalitum thek pon long ik thaipo kosoning kan si kilong ma la pen kumama men si gidoma la so details nalitum la screen along dak thek pon long ikji la pen nalitum so a list jong se download exhibit nalitum la option thek longji download PDF mate download Excel la nalitum dak pen download pon ikme po la sipinia video long ba nalitum hanang ke than pon labang ke la ancholo nalitum mina mata chelang pon ikme jong se nalitum lang exi pulo tangte na pen kilang ho jong sipinia problem do pulote nelifana homri gon nilista mina litum fan nang than dun che afan bor ipon ikpo tang de pinia video long bang la anleng ton pon inang tang domi thakme kadu kawe karbiti 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana fastame nilhin pen KARDOM to change